аймаандағы Чоғархы Киндірліг аалда улуғ нимес клуб полза даа, мында удаа аймах иирлер, тоғазығлар иртчедір. Пір андағ чапсых тоғазығзар пӱӱнгі кӧзідиибісте айланарбыс. Азығ аайында пеер улуғ сценаның устары килгеннер. Ол Александр Михайлович Топановтың адынаң Национальный театрның саблығ артисттері Геннадий паза Светлана Чаптыковтар. Пу чорыхха улуғ сылтағ пар полған. Пӱӱл театр тӧстелгеннең 85 чыл тол парған. Ағаа хоза Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Геннадий Чаптыковха 60 час толды. Позының пайрамнығ тӧреен кӱнін ол тӧреен-ӧскен чирінде чонының тоғазып иртірче. Піс 3 февральда пастаабыс Чаптых аалында, тӧреен-ӧскен чирімде минің, анда школада полған, пістің прай туған-чағыннарым килгеннер, мин уғаа, хайди, харахтарым частан парған, оларны кӧріп. Оларнаң хада піс, хайди, тоғазып, концерт оңдайынаң нандырып тутхам туғаннарымның алнында, чир-суғҷыларымның алнында, ниме, хайди полчам, хайда тоғынчам, аннаң ары уғаа чылығ тоғазығлар иртчелер тирге чарир. Уғаа чапсып, ӧкерсініп кӧрчелер, піс тее оларнаң хада палғалыс тутчабыс. Пу чорыхта артисттер парчан сигіс аалда пол килгеннер. Ааллардағы чоннаң тоғазып, улуғларнаң, кічіглернең тіл алызып, ойын кӧзіткеннер. Пӱӱн піс, нимеге, Веркандарлазар килгебіс, РМО полған, пістің хакас тілінің, ниме, уроктарына одырарға килгебіс. И мындағ, хайди тирге, бенефисха тоғас парғабыс Чаптыков Геннадий Николаевичтің. Уроктар тоозылып, піс чӱгӱректең килгебіс кӧрерге. Киҷе пістің Маткечік аалда олар полғаннар. Піс киҷе кӧріп, тоспин, пӱӱн ікінҷізін кӧрерге пардыбыс. Ойын пасталар алнында полған на артист чӱрексіпче. Мында тізең уламох нандырығлығ поларға килісче. Чир-суғҷылар, туғаннар, кічігдең таныс кізілер кӧрігҷілер аразында парлар. Аннаңар тимнен салған полза даа, Геннадий Николаевич хатаптаң хатап сӧстерні сағысха кирче, кӧгні килістірче. Не попадаю. Ну-ка, попадай ещё раз. Мына Чоғархы Киндірліг клубха чон чыылыс парған. Зал улуғ нимес, хайзы ӱгренҷілер орын читіспин турғлапчалар. Тоғазығ театрның тархынынаңар чоохтаң пасталча. Кӧк тасхыллар полбаан полза, кӧгім суғлар хайдаң ағарҷых. Кӱлӱк чоным полбаан полза, кӱстіг ооллар хайдаң тӧрирҷік. Изеннер. Минің адым, изеннер. Минің адым Светлана, фамилиям Чебодаева. Сірер мында Чоғархы Киндірлігде чуртапчазар. Мин тігі Индіркі Киндірлігде тӧреем, ӧскем. Ам театрда тоғынчам, аннаңар сірерзер пӱӱн алып килгебіс. 6 ноябрьда пылтыр пістің Хакас театрына 85 час тол парған. 85 час ол кӧп пе? Кӧп пе? Сала кӧп, я. 6 ноябрьда 1931 чылда Ағбанда олаңай артисттер, институттар тооспин, пос ла кӧңнінең чыылызып алып, пастағы тоғазығ иртіргеннер. Полған, ниме, кружок художественной самодеятельности «Синеблузниктер». А аның ады полған «Хызыл юрта». И ол анда синеблузниктер чыылызып, анда мындағ, кӧрчезер, прай тадар кӧгенектіглер. Хайди ла полза турғлапчалар, спортивный нименең, хайди спорт оңдайынаң. А мынзы Александр Михайлович Топанов. 28 сентябрьда 1903 чылда тӧреен, ӱреен 10 январьда 59 чылда ол Алупка городта. Кӧрчезер, сала хазах аты, я, аның іҷезі хазах, ниме, позы тізең тадар. А Александр Михайлович олаңай ла кізілерді чыып алған, туры даа чох полған, костюмнар даа чох полған, пір дее ниме чох полған. А хайди чонны хығырып аларға, анаң ол оркестр, оркестр, ниме, тӧстеп алған. Театрны тӧстеен кізілерні, пастағы хакас артистерні, саблығ устарны кӧрігҷілер чапсып кӧрчелер. Чоохтирға кирек, Светлана Семёновна хакас театрының тархынын чахсы пілче. Анда тоғынған кізілердеңер, ойыннардаңар хынығ чоох апарған. Хысхаҷах тус аразына кӧрігҷі театрда тоғынған режиссёрларнаң, драматургтарнаң, кӧгҷілернең, артистернең таныс полча. Ленинградтағы театр паза кино институдында ӱгренген студиялардаңар, театрның хырығ озариндағы паза чағынғы чорыхтарынаңар пілерге ідӧк чапсых полған. Ол сомнарда хынған артистернің омалары кӧріт парчатхан. Пу Киндірліг пилтірінде піс концертте 3 чыл мының алнында чӧргебіс. А мынзы Хызыл Хара суғда. Кичее тіпчелер, пістің сцена тіпчелер Хызыл Хара. Хай ова та, хай пір хай ова та ол спектакльнах чӧргебіс. А мында піс, ниме, Алтайда, Горно-Алтайскийде, ниме, тоғазығда, школада. А не Нина Дмитриевна Баинова, 60 чыл театрда тоғын салған. Кӧрчезер, мына Алиса Алексеевна хайди поғда турча, я. Кӧңнібіс толдыра, наа сағыстар тӧріпче, театрдың чуртазынаңар кӧп ниме піл полғабыс, хайда-хайдар ӧрінчебіс, истіг, чахсы, мының мындар підӧк аалларҷа чӧрҷең ползалар, чахсы поларҷых. Тоғазығның ікінҷі чардығында Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Геннадий Чаптыков чир-суғҷыларының алнында нандырығ тутхан. Килдім сірерзер, хайди пазыр чирімнің тынын, тамырын чонымның тудып аларға, чоохтазып аларға. Аннаңар пістің алыптығ нымахтарда піди тіҷеңнер. Кем алып килген, иркін алтазы сурҷаңнар, хайдағ суғда суғлуғзың, хайдағ чирде чирлігзің, ады-солың кемдір, пабаң-іҷеңнің ады кем полча, ноо родтаңзың, анаң на азырап сурҷаңнар, ниме килгезің? Я, сурыңар мині. Ниме килгем пеер, я? Минің адым Геннадий, пабамның ады Николай, аннаңар Геннадий Николаевич полчам. Минің пабамның Николай Фёдорович Чаптыков, іҷемнің Татьяна Романовна Троякова, олар пірік парып, мині тӧріткеннер. Піди постың улуғларынаңар чоохтап, Геннадий Николаевич итчеткен тоғызын кӧзіт пирерге харасхан. Іди ол Моисей Романович Баиновтың «Хан Тӧңіс» алыптығ нымаан ӱннендірген. Мында кизекте аны хығырған. Ол ох туста Чоғархы Киндірліг аалның чуртағҷыларын піди иптіг ле алғап пирген. Арғалығ сынның ӱстӱнде алып тӧреен Хан Тӧңіс аран чула хара пура адын тохтада тартхан. Адазының аарлығ чирін алты айландыра, іҷезінің ирке чирін читі айландыра кӧріп, сынап турадыр. Ала хараның частары арчы тамҷылар чіли ах от пазына толып тӱзедір. Алып тӧреен Хан Тӧңіс тарыхпаан позы тарығып турадыр. Узухпаан позы узуғып турадыр. Аран чула хара пура аттың чар полған ахсын чайхабысхан, чазы полған пудына хамҷы сапхан. Аран чула хара пура ат ит ачиина ӱс пӱгіліп, ӱс тӱріліп, ӱс там тигір чирні ӧтіре атхан. Ағаа парарға ағырыс полған, че мағаа чӧлирге табырах полды. Алыптыреен Хан Тӧңіс ӱс табы ӱгӱз алған. Хураған аза сыңмазын, хулун аза кинебезін мин айланғанҷа. Хызылып чӧрген ир чох ползын, ӧзіліп чӧрген ӧкіс чох ползын, чарны пӧзік ат мӱн чӧріңер, чағазы сілік кип кис чӧріңер. Хызылып, тарығып, хуруп чӧрбеңер, хызыр пиилерні сохчып чӧріңер. Хахтаң чарылып, хахсап чӧрбеңер, ирдең чарылып, сухсап чӧрбеңер. Артых кӧрізіп, хоптас чӧрбеңер, кинек кӧрізіп, хомзын чӧрбеңер. Ағылын салып, алғап сулғады алып чахсызы аарлығ киндірліг чонны. Геннадий Николаевич чуртазын хазыр суғҷа ингенінең тиңнестіре алып, соңнар аралай позынаңар чоохтап турған. Пу минің іҷем Татьяна Романовна Троякова, аның іҷезі Катанова, минің уҷам. Мына минің абам, пабам, харындазым Володя. Мин самый кічийлер сӧбіремде. Миннең улуғ ікі ещё пиҷем пар. Пір хайдағ уйатчыл ол, я. Анаң артистка парарға сағынчам. Мында уже скромный полған. Пиҷер фотографироваться поларға парған. Чуртастың пастағы чардығы іҷе-пабаның хойнында амыр ахчатхан суғ осхас. Че ағаа ӧкістің ӱлӱзіне ирте орт парарға киліскен. Мин іҷемні 15-16 часха париғанда тигірзер ӱдес салған. Аннаң ары чӱреемде ап чӧрчем мындағ сағыстар. Ырах чолымнаң мин пічік пасчам, аарлығ іҷе-іҷеме чолап итісчем. Син, іҷе-іҷем минің, тыңна, хомзынма. Ырах чирлерзер мӧңіс пахлаба. Хайран іҷем, минің іҷем, син хомзынма. Кӱннер иртсе, чайғы читсе, мин айланам. Аарлығ минің іҷе-іҷегім хазыхлачыр. Палаң синің пазындырбас пу чолларға. Пӧзік тағ кистінең кӱнҷек сыхса, мин ибзер килербін, син, іҷем, сахта. Нағаҷаңа парзаң, таныҷахтаңзың. Мині айландырып, сағынып пасчар. айланам. Аарлығ минің іҷеҷегім хазых ла чир. Палаң сині пазындырбас пу чолларға. Палаң синің пазындырбас пу чолларға. Пабазы Николай Фёдорович Чаптыков Илбек Адалығ чааның араласчызы полған. Ағаа чарыдып, Геннадий Николаевич саблығ Расул Гамзатовтың сӧстеріне пазылған сарынны толдыр пирген. Хакас тіліне аны Светлана Чаптыкова тілбестеп салған. Ханнығ чаада халған пістің чааҷылар. Хатығ чирге олар чатпааннар. Аяс кӧк тигірде учуп парчалар. Ах турналар полып сағызымда. Амға теере ағый хустар тигірде. Ачырғастығ ӱннерде тапсасча. Аны истіп, чӱрек ачып тудынып, кӧрчем чоғар хустарны ӱдезіп. Хызыл иирде турналар учухчалар. Майыххан ханаттарын сабына. Мағаа ни орын олар артысчалар. Хада учуғам тіп тапсасчалар. Тузым читсе, турналар аразында, тигір парында ӧрлеп учуғам. Тастаан чоныма амым чох пиріп, тилекейҷе тапсап мин учуғам. Ханнығ чаада халған пістің матырлар. Хатығ чирге олар чатпааннар. Аяс кӧк тигірде учух парчалар. Ах турналар полып сағызында. Постың оолның чон аразына кіріп пастаан чылларны ол чуртас ағыны хазыр полысханнаң теңнестірче. Геннадий Чаптыков театрзар пастап чарытхы узы полып килген. Соонаң Хызылчардағы искусство институдында артистке ӱгреніп алған. Аның хоостыра ол мында уғаа килістіре басня чоохтап пирген. Пірсінде Читіг Палты уғаа кӧп салаалығ паза игір ағасты чазап парча. Майых парып, тынанча. Ағаа тегілектеніп тохпах чиде тӱсті. Тоғында пілбинчезің син чітіг палты. Нинҷе хати сині ниткаңнаң ыслатчам, сапчам, мизіңе пірдее кірбинче хайди чахсы тоғынарға. Хайдағзың син, ниме чарабаан палты? Тохта, тохта, тохпах, палты нандырча. Анаң минӧк сині ағастаң чазап иткем нооза. А, син мині иткезің, мин мындағ позым сіліг тӧреем. Синің мында кирегің чоғыл. Пістің чонда парлар андағ тохпахтар. Уғаа чооға кірче палтыны сӧклеп ниме салбинчалар. Че иң хазыр чуртас сағыны театрзар артист полып килгенде пасталған. Пастағы рольлар, ойыннар, чорыхтар. Кӧрігҷілерге ойнаан ойыннардаң, суурынған фильмнердең ӱзӱктерні кӧріп аларға чапсых пілдірген. Геннадий Николаевич пу тусты ідӧк хормачыланып, ойындағы сарыннаң чазыбысхан. Чӱгӱн чалбах чолларда чибірең алды чортыпча, чібек чиліг чазыда чылбах толып чӱс чӧрче, чорғалап чӧрген чирінде часхы чахайах чайхалча. Чорға, чорға, чибірең чорға, чорға чорин чӱс чӧрче. Чорға, чорға, чибірең чорға, чорға чорин чӱс чӧрче. Таныхтап саларға кирек, пу чорыхта чонның хынған артисттері постың хада тоғынған нанҷыларын сағысха киргеннер. Оларның хайзылары чуртастың хазыр ағынынаң сын чирзер нан парыбысханнар. Сағызыма кирчем Юрий Топоев тіп пістің нанҷыбысты, пістің іди актёр. Ол 90 чылларда чалғызаан піди чӧріп, пістің аалларҷа позып, пазып, пьесалар, концерттер турғыс турған. Мин аны хайди просынчам позымның алнында. Ам аны хайди даа ниме салбин, тикке хайди чалғызаан чӧрчезің театр, анаң ам сағызыма кірче. Хайдағ ол, хайди чоныңның алдында хайдағ син, хайдағ кізізің, артист, позың чоохтасчазың, хайдағ ол сидік сағынчам, чалғызаан сығарға, чоныңның алнында чоохтазарға, синің, хайди тіпчелер, костюмнар, партнёрларың синің хада чох полза, син позың оларнаң тіл алызарға кирексің. Аннаңар мин улуғлапчам Юра Топоевті. Чоғархы Киндірліг аалдаң полған Хакасияның саблығ артизі Игнат Кайдачаков. Тоғазығда аннаңар пір ле хати чоохталбаан. Игнат Васильевич иртіп парған, анзы хомзыныстығ. Мин ағаа тың порсып турғам, пістің аалдағы кӱстіг артист. Минің кічігдең сығара пістің апабыс, апаларыбыс хада тоғынғаннар чабан полып, Игнат Васильевич, минің апам ӱзелең. Сыбыра хада тоғынчаңмыс. Ол меге как улуғ харындазым даа осхас полған. Тың ӧрінчем, что піди тадар артисттері, тадар аалларын ундутпин чӧр килчелер пеер, кізілернің чӱректерін пірее. Мин оларның ол иҷе сарын сарнаанда Геннадий Николаевичпен хада почти, можно сказать, ылғап одырғам. Тоғазығ уғаа чылығ ирт парған, кӧрігҷілернің алғызы чылығ сӧстернең читкен. Геннадий Николаевич паза Светлана Семёновнаның, ниме, піди юбилей 60 час толчатханда хазых чӧрзіннер. Мының мындары кӧп тӱзімніг тоғыс иділ парзын оларның. Піди чонға пістің хакастарның культуразын читірчеткен, кӧдірчеткен ӱчӱн чон аразында, пасха чоннарның аразында улуғ алғыс читірерге сағынчам. Ниме, театр оларның кӱзінің хозымының хоостыра ідӧк ле кӧдіріл турзын паза хакастарның, Хакасияның ады сабланзын. Аалҷылар пос саринаң чир-суғҷыларына улуғ алғыстарын читіргеннер. Оңдай пар піди тоғазығлар иртірерге чізе. Аннаңар ам Бондаревсер хығырчалар. Піс хара дауыс полбинчабыс. Ойыннар соонда прай чоохтасчабыс. Ол кізі піди тіді, пу кізі піди тіді. А чонның ӧӧрчілі харах, пістің чонның, хакас чонның ӧӧрчілі харахтарын кӧрерге піске уғаа ӧріністіг. Алғыс оларға прайзына мындағ, ниме, хайди тирге, тоғазығлар ӱчӱн. Олған-узахха тізең, пу тоғазығ пайрам осхас пілдірген. Орындағы клуб устағҷызы оларның ӱчӱн ӧрінізін чазырбаан. Утренниктер, ӱлӱкӱнге ойыннар тимнепчебіс. Піди кӧрзең, пірее паланың артист омазы пар ох, анда піди сағынчам, ӱгреніп алған полза, сабландырарҷых пістің аалда. Піди омалары пар палаларның артист поларға. Сынап таа, мындағ тоғазығлар соонаң арса, пірее паланың чӱреене артист полар сағыс сип парар. Пӱӱн сценада турчатхан саблығ кізілер хости аалларда тӧреен-ӧскеннер нооза. Надо фотографировать, пар ба фотоаппарат? Анарбек, суурып алам. Кӧк от пазынҷа син ойлирзың, парымнаң сыххан кӧленізімні кирек.